Pari Sangningi Wasi, Lona Yelaki, Pamhaibida, Kulakpida, Sangning Pokpa, Kulakpada, Sangningi Mata, Gainem Naida, Aduga Amuksu, Luthoda. Pumnamak Nungai Nakide, Kenabadi Mayawi. Pari Sangning Anisu, Mausagum, Loina Kidre. Matam Nawarakre. Kulakpi, Pamhaibigi Mapau Tabadagi, Toina Kwerang Kwesauki. Amuksu, Sangningi Kanbada, Pamhaibibu Nungaite. Amuksu Mahakpu, Nakpiru. Satna Bigi Kanbada. Makoigi Maram the Tanglare, Nupi Oiviga Oisile. Mathaunaga, Pangdrivane, Pamhaibibu, Saubangamlamde. Kulakpaga Tanaki Ninglakle. Koro Hanbana, Lausi Koiba Tanzani, Kungimi Ayamba, Urumwarum the Potanari. Kalen Thagi Thayaini, Nong Themba Korogi, Maisakan Bamatam, Kulakpi, Maupuagi Tana, Lakle. Machembu Ubada, Kulakpana, Harau Kosil, Kulakpina, Sangning Labra. Laite se, Adudiamna Pare, Wa Matanagi Lakpade, Kariwani, Pamhaibigi Wani, Pari Mapangal Saurakle, Mapagi Kongul Liningle, Aduda, Sangningi Kanbada, Pamhaibisi, Makong Tang Mangamdre. Awaiba Maksu, Pari Sangningi Marakta, Lainariba Lisingasi, Mausaga Manade, Matot Karak Pamatangi, Honaba, Karigi. Ani Asigi Marakta, Karigumba, Lona Lainasi, Sinabara Haina, Madudi Oivayadena ise. Aigi Sangningdi, Matantangaivini, Parigi Mufumda Pito Kravadi, Maite Levakta Satkragani. Adugi Matakta, Lublakpagi Mafamda, Aidi Ichin Putakre. Sangning Bumagi Machada, Pigani Haina. Adugi di Lyradan, Pari Maitaini, Ekoina Kabuini, Maitaina Suyaramoy, Ekoigisu Honade. Jummi Isem, Makoisu Satlo Hirese. Makoina Dum Hen Satningle, Adubu Sangningi Mabukta, Warogadra. Karigi, Parigi Damakta, Aigi Chanu Pinabo. Saukino, Naha Angang Haibasidi, Karisu Kangbanate, Sangningi Mama Leizadedo, Ketok Motokna, Yo Credo Equina. Mahakna Matwai Nuai Traga, Nahak Yang Bangam Loido, Kungi Mamang Dasu, Achopa Wafamni, Wafamasi, Pongba, Subya Yadravan, Aduna Aina Pambadi, Lublak Bagi Machada, Pibagi Piba, Luhong Krasi, Nasi Hayengi Manunda, Maduna Sumgadra Lakpi. Aidi Masina Pagadraning Yamna Pare, Adu Maxillage Tin Bayadre, Adu Oiravati Asumna Hiram Laga, Lakpi Satkre, Kolakpana, Mapuk Ninda, Machagi Damak, Wada Vangamlaktre, Pok Padegi Hoduna, Palem Masak Hanghodravin, Palem Panto Saktuna, Nakolakpani Mahagna, Nasi, Lakpigi Wadu Tavada. Magi Pukningi Machi Kudinda, Kambi Maiwai Kalaki. Mamom Pukning Induna, Pari the Piba Toklo, Nami Haiba Tokadori. Natre, Mamom the Maichak Hapkadori. Wakre Kulakbado, Wasi Kanbado. Toklaba Ama Laklasano, Sangzarak Labamida, Awaba Hapkadavagi Sarukti, Mamom Mangonda Haplage Kalaki. Lakpi Machemgi Wa Induna. Lublakpi Kauduna, Wa Tanakre, Luhong Bagi Numit, Lepre. Sangning Tazakre Haivagi Pauna, Lamaigum, Sandoklaki, Kul Tungnab. Pamhibi Mama Masasu, Pawasi Tare, Pari Wabana Maitong Langsinki. Mahakna Ninglam Pumnamak, Arem Batakre, Karigidamak Asuktuna. Luhongna bagi thorang loi kivano khanpham thokide hojik wafam asi amuk puthok luraga kari kanagani kari amuk haigani sangning bu phawba kiraki amaromda sangningi yaifanabagi damakni masa mathantana masabu warakche pamhaibina amuk hena wakre sangningi maichakne parigi maichakne anina tuna sakhi mama oivi mangonda mahakna thokhalabara tattana khalakle Pari Mapan Thokidare, Kanana Sumasak Ukidre, Luhongba Adu, Yeng Bangam Gani Ningdraduna, Satlasi Haina Mamada Takpahorako.
luhongbamakki wa tarabada pamheibina karamna thadokuna hek chatkani luhongba adutadi yaukhige leple adubu maduna machagi mafamda maichak hafkani haibadi khangkhidre sangningdi kari oigani panthou yathangbu thingba sumatik oida mahousagumna paribusu ukhida ningolgi mafamda mafam ikhang khanghodana paw adu yoraklabada lunai davi oiduna yangdong leida songjaba natana atopa upai leikhidre mamadang leramlabasu kharama faramgani sangjaningai amata leitrabini khulakpigi makada satuna magi mapukki wadu paudam lusira amuksu khalaki adubu palem sakna naukolakpa mapana warokhigadra ngamge ningna ilakpa pukninggi wani takpadadi takluge ningladuna yatsangba matam ngairaki ningba kairabi sangningna matam adu ngai ngamdana ngaijari yasanglakle Sangninghombi manemgi tana lakle lakpi manemsu mathakta leimai thakta lai karan singduna Sangninghombi gidamak khalambani mamauna yorakpaga sanarure lakpi inem aihakni sangningni karigino sangla ulaw wa mata haige lakpani karino hayo pak hek haidokpa ngamdre manemna amuk hairaki hayu sangning aisu nangonda takke khalambani manemgi wadu tahabada akiba koklaki ikaiba fauraki hairaki handakki wafam masibu ai yamna singnarunu ibema nahaki yai fanabani parigi yai fanabani adudi ipana aigi pukning khanglabani nahakti khangliroi pari meitai machani karamna inem nungsa fuina holaki mahakna angang oiringai meitai lebaktagi kanasu khanghandana mamana puduna selakpani mapa leiri mahaki mathau pangdri mapa thiruba tari pari ibungna aibu minamliba mahakna minamba natte mahaksu khanglamdabani magi wa ngakta sunate maitaigi chatnabina nabanina launaba yade paribu inthok lamgani nahak thakki kabui aikhoigisu namung bawanido ibema madumasu toklo nahakti napagi amata ngaibini nahakpu karamna parigi makhutta sinna thoktuna maitai leibak tana puhankhigani aidi karamna punsi lengani pari ibungna wasi taraba phawbada karigumba amatasu pangthoknaba honabidri aidi mahakka wasakna khibale madi nupanina kawkhiba yai lakpi inem namung bahaibasibu ikok makokpa yatraba yade karigi adup wana khalluri nongmagi mafarakani lublakpagi masasu karisu wate luwanglon lakpabu kawba ngambrane nahakna kholakpi khangprek khangi sangningi wangangdu tahabada khanghodana mapuk nauraki aihak chatlage aigi michang leiba hunadre hairamlaga thokre lakpina khami yadaduna chatkre lakpi manemsu sangningi wadu taraga angang nawagumna mathanta kaphauri sangningna chatna paribu ningsinglaki asawbana mangoinaraki apangbi mangonda karigidamak minambano khalaki madutang sengdok ninglaki tanba phanglaroi khalladuna matagi nakta chatuna paribu kauthok hansira amuksu khali adubu kanadre ningkre amuksu khalaki masina oire parina masak lotliba ahoina na wahokre mayum yoraklabada tara lengthainaduna phamungda sangkhre miran wakhal khanbada manung thitlabi changningbu kangthak aduna puba ngamkhidre pambai leitrabi ningolni kapli mathanta ahing nong soiba tumba yakhide tanglo thenglak matangda mathanta leiba ngamlaktraduna mapanda tholaki nungsi khaina wakhalna angawbi oirabi changningna sanabi lehaw manaktana lakle mataroi pukning khangbana ngasidi kanadre khankramale yanghaidraba thodowni leirang leipandagi singel pumnamak leirang leikhongda uphul yawanaramle kapna matagi nakta sanglakle tala maudu koladuna hikhaina hairake saklabini nanawgi pukning khangbana singel leipanda
leirang makhak thamdraboy koro masing yamlaktarene nanauna nangi kaida lakadauba minamba langda thurubana khaina maisa langbini nupa oibagi pukselbu kari nattabada thajarure aigi thamoi katlure mangonda ithanta wajage haiduna isana thaksaba langna aibu ngasi pullare kappa makhai kapluraga leipan mau adu manghallaga magi pukning waba kokadra mawal khalakle matomta pawhangi manghallage lepkhre phare nahakna asumak lehoba thoklabadi taibang mamangda sangningna paribu arembada nungsikhi haiba ama matam kuinagidamak lehoragani ngasi aigi thamoi laka maihoba singel nangsu yauribani nungsi leikol asi ikhutmakna manghallage waroganuko angaubi sangningna kablaki leihau leipansu haina humna khangla kappa makhai kaplaga sangning mayum lomda sena satkre parisu thamoi nungda nungsi wakhal phaudaba misak natte mahakna sangningbu thangai sengna nungsijabani adubu sangningi yaifanaba khallubada nungsijabi mabu thaba takhibani nongma fana unadabada kumlang kayanigum khalambani matam tanjana sangningbu uruduna kari kanagani ningduna mapan tholaktabani mahaki mapukta phaduna leirakliba wafamsing adu haidoktuna sangningi mafamda ngakpiyu haina niruge khalambani madu matang haigadabada akiba pokle ngasigi tanja asida mahaksu imungdagi mapan tholakle sangningna pamjabi lehau lereng yenglukhige lakle asomda sangning khombisu mayumdagi singjang ama pairaduna amuk halakle parina arapadagi thodau adu urakpa maktada mahaki mapukta sangning buta khalamba aduda pangu urabara singnari sangningna leipal adu kolaga kaplaklabada haubi ningolni haiba khanglakle angaubi oiravi sangningna kapladuna singjangna leipal adu yalaklabada khamuge haiduna maikai adomda chensilakle sangningi makhutagi singjang mulle makhut phare hairaki karino sangning haunade karigi haunadriba aibu thadoko ngaikho nangna chetna thamjaba leihau leipani leirang leipal yanthoklabadi magi singel leirang phanglaro madugi matam loikhre singel aremba tare leirang leipal thamlaroi aibu thadoko lonai davi leirang leipani mahakna kari lankhrabagi lalavasu landravasu singel leipal asimakta thanamlaroi parina kanararoi khangladuna sangningbu khujeng paiduna ahangba lampak adomda puthoktuna tingoi thakta phamhalle sangningdi seng khaibagum nikli parina hairaki tapthako sangning karigi nasa nikli aina hairiba sitakho aihak punamak khangle aihak maitaini haiba khanglabra khangle aisu kabuinubini adu oirabasu aidi wasakhrabani nahakna nupani nahakna aibu nungsibiramlabadi asuk wajaramloidobani nahaki nafamda aina lalabani karigi lalugani aina lanbani sangningna apangbi oiduna lanbani aina nahakpu kanano haiba thihoudabana lanbani aina minamba natte sangning aihak nahan makhai khanglamde imana hairagata khangbani karimata haijade nahakti khanglaklabanina thadokpa ngamlarigani aihaktana ngamjadabani aisu ngamnanaba honaribani aihakna nangbu thadokpa natte sangning khangdringeda khangdrabasu khanglabadi thadokadabani nupa oibagi pukselna madu ngamdaba haunade aihakna laibak thibadagi thokhrabani wasi nahakna atopa ngaida chatpa tarabada aigi pangal karino aihakti khundangbani nakhoigi narum thuplabani matamna yadraduna aina nahakpu thaba tarabani sangning parigi wa adu taraga mahakna thajaramba pumba mikupta mangkhre parina mahakpu thadokpiroidra ningjarambani
ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯒꯤ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯉꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ, ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯧꯕꯨꯝ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ, ꯀꯕꯨꯏ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯁꯥꯅ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯅꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯪꯂꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯪꯅꯤꯡꯕꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯗ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯇꯣꯜꯂꯕ, ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯆꯪꯅꯤꯡ, ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯂꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯪꯅꯤꯡꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯊꯥꯕꯜꯅ ꯐꯤꯉꯧ ꯐꯧꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕꯤ ꯁꯥꯕꯤ ꯁꯥꯅꯧ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯦꯟꯅꯔꯛꯏ, ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯄꯥꯎꯔꯣꯟꯗꯨ, ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯍꯥꯔꯝ ꯇꯝꯂꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫